Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 6 minutos ang nabilin kabagadangan kita sa tag ng alas 12. Welcome sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto Pizza 26 sa bulan sang Enero 2022. Miyerkules karon nga adlaw, Miyerkules edisyon sa ato na pagpangalagad. Magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upon sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pagapdan kita sa aton mga Bombo reporters. Subong man sa aton mga Bombo correspondents nga nasayn na sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome na nato matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kaga pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa, makita ka mabatan kita pagi sa Facebook Live sa nga Bombo Radio Bacolod. Kaga subong man sa YouTube channel. Sa pila karong ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa mga dalagko nga mga balita lokal. Major General Arivalo pabor sa ginaduso nga localized peace talks. Probinsya sa Negros Occidental mag-require sa gyapon sang negative RT-PCR test result sa mga incoming passengers. Apisar pa nga naghingyo karon ang syudad sa Bacolod kag Iloilo, kaya hindi na mag-require ang Bacolod kag Iloilo sang negative RT-PCR test result kung ang isa ka pasahero o kung isa ka incoming nga individual ang fully vaccinated. No, kung fully vaccinated banwa, why na kuno hindi bang kuno nisisidad pa ang negative RT-PCR test result. Samtang may nagpadulong man din sa Bombo Radio kay nagreklamo ang may kantarang sini paghatag sang swab test result sa isa ka pasyente, isa ka dialysis patient nga nagpa-swab test, di ginambalan lang sa kuno nga nagpositibo pero wala man sila sang resulta ginhatag. Daw may kabudlayan to sa pagpa-dialysis kaya daw hindi pa gito mabaton sa regional hospital. Kay daw gina-refer sila sa private hospital. Di isa sila nga kapigaduhon nga daan subong sang panahon makasarang kahiyan magpadulong sa probinsya sa private hospital. Ibalo na natin karon ang detalye sa report ni Bumbuan Sindol Surilla. Samtang naka-standby man dito karon sa puluyan sang asawa ni Police Corporal Nestor Madelo ang patrol at tuloy subong para magkuha niya statement daw sa asawa sang napatay nga si Corporal Nestor Madelo. Pero kadaw lang halang naton i-live subong daw karon na lang sa pagkatapos ang Bombo News Center. No, ibaluon naton kung ano ang pinaka mga posible mapayag sang asawa sini kag ano ang pinapaka mga posible revelasyon no may kangtanan sa kay Corporal Madelo. Kung bala may mga arag man sang threat sa kabuhi niya sini
ano ang pagtanaw sang asawa sa sining kamatayon ni Madelo. Sa balita nasyonal, Land Bank nagapanindugan nga wala ma-hack ang ila sini sistema, kundi ang mga manunudlo nagkalabiktima sa mga phishing scheme. Kaya balo ka mo ding phishing scheme, kung dali kaya magpati-pati sa sining mga ara sa internet, ang gakabiktima ginipirmi, kasami inang mga mahilig sa social media, nga damo gina-offer kag tapos daw nagkakainganyo man, tapos kuhaan sa mga personal information, hasta nga kuhaon ang imong account number sa bangko, kay may ipadala na si imong cash. Grabe man imong pagpati, kay pirmiro, pasudlon ka na sa recruitment nga, may kung ano-ano lang nang himuong mo dira, nga kuno makakwarta ka sa amuning paagi, pagkadugay-dugay, may ara man tuod, may nag-abot man tuod si imong account, pagkadugay-dugay, pangayuan ka na sa bank account mo. Pagkatapos kaya daw nagsalig ka na, kaya daw mayuman, daw legit. Apisar pang halos kadamo na sang balita nagkakatabo, nga kadamo sang sindikato sa internet, kaya damo nag-offer sang mga skema nga masyado gidya ka klaro nga isa ka scam. Amo na nag-phishing scheme ang tawag sini. Amo na sa ulihin na hindi mo na-realize mo nga natag mo na galing imo ang iyang account number. Damo to mga manunudlo nagkalabiktima sang sa ilang kwarta sa land bank, wala na. May nag-withdraw na. Di paano hindi maka-withdraw kay kumplito man, may arasang sang account number. May ID man sa tag-iya sang kadali man na nahimuan ID mo. May ara man sang pirma nga iyang panugot abi nga mag-withdraw ang isa ka persona. O di kundi withdraw ang bangko, ang kwarta sa bangko. Siling sa land bank siya, way na inahakang amon sistema. Biktima gila ni mga manunudlo sa paghatag nila sang ilang mga personal information kag kakangay sa mga bank account number sa pila ka mga scrupulous nga mga katawhan nga sa social media. So halonggid no sa aton sa aton tanan. Sa balita international, United Kingdom preparado naman nga mag-deploy sa ilang mga soldado sa tion nga lusubon sang Russia ang Ukraine. Abnato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon sa pang-Miyerkules edisyon sa palatuntunan, Bumbuanay sa Udto. Yan ang Bombo News Center para sa Tulubang Network News. Standby. For best radio newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Miyerkules, Enero 26, 2022. At sa ulo ng ating mga balita. Debate ng mga kandidato sa pagka-presidente at vice-presidente pinag-aaralang isagawa ng Commission on Elections sa Luzon, Visayas at Mindanao. Samantala, ang Malacanang umaasang magpapatuloy pa rin ang NTF-ELCOC sa ilalim ng susunod na administrasyon. Ang panukala naman ukol sa proteksyon ng mga nagbabangko laban sa mga scammers iniakyat na sa plenaryo ng Senado. Pagresolba sa mga biktima ng hackers at scam, di na idadaan pa sa korte. Nasa 300 families naman inilikas habang ilang kabahayan nasira sa mga naitalang pagbaha epekto ng low pressure area sa northern Mindanao. At sa ating international news, ang NATO forces nakatakdang magpadala ng written proposal sa Russia. Si US President Joe Biden naman nagbabala ng parusa laban kay Russian President Vladimir Putin. At para naman sa ating sports balita, ang Los Angeles Lakers inilampaso ang Brooklyn Nets sa pagbabalik na rin ng big man na si Anthony Davis. Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman si Bombo Dave Vincent Pasit. At ako naman si Bombo Jane Buno. At ngayon sa detalye ng ating mga balita.
Mga kabombo at ka-Star Nation, pansamantalang papayagan pa rin ng pamahalaan ang mga partially vaccinated at mga hindi pa bakunado na mga manggagawa na makasakay sa mga pampublikong transportasyon sa National Capital Region. Base na rin ito sa inilabas na joint statement ng Department of Labor and Employment o DOLE, ng Department of Transportation o DOTR at ng Department of Interior and Local Government o DILG ngayong umaga matapos na umani ng batikos ang ipinatutupad na no vaccine, no ride policy kamakailan. Sinabi ng naturang mga kagawaran na ang pagpayag nila sa mga partially vaccinated at hindi pa bakunadong mga manggagawa kontra COVID-19 na makasakay sa mga pampublikong sasakyan ay epektibo lamang sa loob ng 30 araw simula ngayong Enero 26 ng taong 2022. Ayon nga kay DOTR Undersecretary for Administrative Service Artemio Tuazon Jr., layo ng desisyon nila na ito na maprotektahan pa rin ang mga unvaccinated at mga partially vaccinated workers laban sa COVID-19 at sa posibilidad na tamaan ng mas malalang infeksyon. Sa loob ng 30-day window na ito, sinabi ni Tuazon na dapat makumpleto na rin ng mga partially vaccinated ang serye ng kanilang mga bakuna kontra COVID-19 dahil pagkatapos ng period na ito ay mahigpit na ipapatupad naman ang no vaccine, no ride policy. Gayunman, iginiit ng opisyal na ang desisyon nilang ito ay hindi discriminatory sapagkat sa mga pampublikong sasakyan lamang naman ipinagbabawal ang mga hindi pa bakunado at maaari pa rin namang sumakay ang mga ito sa ibang mga pampublikong sa ibang mga uri ng transportasyon katulad na lamang ng active transport, mga private vehicles o company shuttle services. Samantala naman, debate ng mga kandidato sa pagka-presidente at vice-presidente pinag-aaralang isagawa ng COMELEC sa Luzon, Visayas at Mindanao. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Gerald Ulev. Pinaplansya na ngayon Bombo Jane, Bombo Dave ng Commission on Elections itong pagsasagawa ng debate ng mga kandidato hindi lamang dito sa Luzon kundi pati sa Visayas at Mindanao. Ayon kay COMELEC spokesperson James Jimenez, ang debate ay para sa vice presidential at presidential candidates lamang. Mahigpit naman daw na ipagbabawal itong mga audiences sa naturang debate pero hindi naman umano ipagbabawal itong media coverage sa naturang debate. Narito pang paliwanag ni COMELEC spokesperson James Jimenez. COMELEC will be staging the debate itself, no? Kami nag-organize. Number two, ang participation ng media natin will be open, meaning to say, at every debate, lahat ng media invited. Lahat ng media may pagkakataon na manood at mag-cover at pwede nilang i-ere sa kanilang mga platforms, no? Halimbawa, so kung may Facebook channel, halimbawa ang Philippine Star, pwede po kayong umere doon, no? Sabay-sabay. If you remember before, no, ang isang kahinaan ng sistema natin ginamit dati was that at any one time, isang network lang ang pwede umere. Tapos yung ibang networks, kukuha sa kanya. Hook up sila. That was the case before. Right. So nagkakaproblema pa nun dati because you have things like you have watermarks na kailangan tanggalin or may issue about things like that. So ngayon, everyone gets to air at the same time on your own respective channels. Wala tayong papalinahin about broadcast blocks, no? Yan si COMELEC spokesperson James Jimenez. Kampante naman ng COMELEC na dadalo ang lahat ng mga presidential aspirants maging itong mga vice presidential dito sa debateng inoorganisa mismo ng komisyon. Pero nilinaw ni Jimenez na hindi sa pilitan or voluntaryo itong pagdalo dito pa rin sa naturang mga debate. Hindi naman daw nila inoobliga itong mga kandidato na dumalo. Maglalabas ang komisyon ng set ng mga guidelines at rules ng nakailangan nilang pag-aralan. Una rito, sinabi nga ni Jimenez na plano nilang magsagawa ng debate simula yan sa susunod na buwan, Pebrero hanggang Abril, Bombo Dave. Bombo Gerald, i-clarify ko lamang kasi itong sinasabi ni COMELEC spokesperson James Jimenez ay yung sariling debate ata ng COMELEC mismo na kanilang i-organisa. Pero yung mga katulad tayo sa Bombo Radio, pwede rin ba tayo mag-organisa ng ating sariling debate para sa mga kakandidato sa matataas na posisyon sa halalan sa susunod na sa pagsapit ng May elections, Bombo Gerald? Pwede, Bombo Dave, yung ibang mga media network meron na silang kanya-kanya rin na debate. Ito kasi
yung COMELEC ay i-organisa nila yan at ang maganda dito, Bombo Dave, kasi yung i-organisa ng COMELEC, pwede lahat pumunta dyan, yung mga media practitioners at yung lahat ng media, pwedeng pumunta dyan, magdala lang kanilang mga kagamitan para i-ere. At advantage din ito, Bombo Dave, dito sa ating mga kandidato dahil free ito, walang bayad pag-ere dito sa mga kandidato. Ilang oras din yan, mga 2 oras yan. So talagang libre yung kanilang exposure kapag dumalo dito sa debate na i-organisa ng COMELEC na yung mga media daw kanya-kanyang kuha na ng video dyan at pwede nang idaan kahit dito sa Facebook Live ng Bombo Radio, Bombo Dave ay pwede nang gawin dyan na walang copyright issue dahil yung COMELEC yung nag-organisa at pupunta ka lang doon, magdala ng mga camera, yung mga gadgets para ma-live sa Facebook, wala nang problema, Bombo Dave. Kasi I understand maglalabas din ng rules and guidelines yung COMELEC pahinggil pa rin dito sa mga isasagawang debate, Bombo Gerald. Magiging sakop ba nito kung sakali man yung magiging takbo naman ng mga debate ng mga media stations, kumbaga, Bombo Gerald? Oo, Bombo Dave, yung COMELEC na ay ito yung kanilang pinaplano ngayon. So, abangan natin sa mga susunod na araw, Bombo Dave. Malapit na yung Pebrero, so hindi pa naman nagbibigay ng petsa itong COMELEC, pero plano na every month na yan, February, March, April ay magkakaroon ng debate. At ito nga, medyo matrabaho yung gagawin nila ngayon dahil gusto nilang mayroon sa Luzon, meron din sa Visayas at meron din na isasagawa sa Mindanao. Nadadaluhan live nitong mga kumakandidato sa pagka-presidente at pagka-vice president. Hindi daw sila mag-organisa ng debate dito sa pagka-senador, ibang senador kasi masyado silang marami, Bombo Dave, at siguradong magsisiksikan kapag isasali itong mga to, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa kaugnay pa ring balita, maayos naman daw ang takbo ng ginagawang paghahanda ng Commission on Elections o COMELEC kaugnay pa rin sa nalalapit na halalan sa darating na Mayo na po yan. Ayon nga po kay COMELEC spokesperson James Jimenez, going smoothly naman ang kanilang paghahanda para sa 2022 national at local elections. Wala naman kasi aniyang naging aberya sa ginawang refurbishing sa mga gagamiting vote counting machines o VCMs matapos na idinaan din ang mga ito sa stress testing at 2 beses ding nagamit sa isinagawang mock elections. Sa ngayon, pinaghahandaan na rin aniya ng COMELEC ang debate nga ng mga kakandidato sa national position sa darating na Pebrero. Umaasa naman sila na lahat ng mga iimbitahang kandidato ay papaunlakan sila sa pamamagitan ng pagdalo sa gaganaping mga debate. Gayunman, nilinaw naman ni Jimenez na dahil pa rin sa public health crisis ay hindi nga raw muna magkakaroon ng mga live audiences sa mga debating ito. Sa nagdagpag mga balita, inirekomenda ng House Committee on Good Government and Public Accountability na kasuhan si Health Secretary Francisco Duque III at iba pa mga opisyal hinggil sa mga issues sa pandemic response ng national government. Sa kanilang committee report na may petsang December 16 pero ngayong araw January 26 lamang na ibigay sa media ay iniendorso ng committee ang paghahain ng reklamo laban kina Duque dahil sa paglabag umano ng mga ito sa Republic Act No. 9485 o ang Anti-Red Tape Act of 2007. Kabilang sa mga inirekomendang makasuhan ay sina dating Food and Drug Administration Chief Eric Domingo at si Center for Drug Regulation and Research Director Joy Sirunay. Bukod dito, inirekomenda rin ng committee na kasuhan sina Duque at Domingo dahil sa umano'y paglabag din ng mga ito sa Republic Act No. 6713 o ang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Samantala, mga kabombo at ka-Star Nation, 487 million pesos na shelter aid para sa mga biktima ng nagdaang bagyong Odette inilabas na ng National Housing Authority. Yan at iba pang balita sa ating pagpapatuloy. Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie. Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Wacko Bucket. That's 15 Choco Wacko Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Wacko Bucket din for $2.99. Wacko sa Choco Wacko? Mag Dunkin' Wacko Bucket like me. Wacko Donnie, Dunkin' Donnie.
See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 131128 Series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Bumaba ng 2 pwesto ang standing ng Pilipinas sa Corruption Perception Index ng Transparency International. Para sa taong 2021, ang Pilipinas ay nasa 117th place mula sa 180th bansa sa buong mundo. Ayon pa sa Transparency International, nakakuha ang Pilipinas ng score na 33 out of 100. Pinakamababa mula noong 2012 at hindi rin pasok sa global average na 43 at sa average sa Asia-Pacific region na 45. Magmulaan lang ng mahalal sa pwesto si Pangulong Rodrigo Duterte, nakitaan ng sharp decline sa freedom of association o freedom of expression, na siyang isa sa mga dahilan kung bakit mas mahirap sa ngayon ang magsalita laban sa korupsyon. Magugunita na ang Pilipinas ay nakakuha ng score na 34 noong 2020 at 38 naman noong 2014. Sa ngayon, base sa tala ng Transparency International, kasama ang Pilipinas sa 117th spot ang Algeria, Egypt, Nepal at Zamibia. Ang Denmark, Finland at New Zealand ang nanguna naman sa Corruption Perception Index matapos silang makakuha ng score na 88. Ang Singapore naman ang nanguna sa Southeast Asia region nang makakuha nilang 4th spot sa buong mundo, bit-bit ang score na 85. Ang Corruption Perception Index ay ginagamitan ng scale na 0 hanggang 100 kung saan ang 100 ay nagpapakita ng isang bansa ay mayroong very clean na record habang 0 naman ay nangangahulugang highly corrupt ang isang gobyerno. Sa iba pa mga balita, mga kabombo at ka-Star Nation, ang Palasyo ng Malacanang umaasang magpapatuloy pa rin ang NTF-ELCAC sa ilalim ng susunod na administrasyon. Nakatutok sa balitang iyan si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Day, Bombo Jane, hangad ng Malacanang na nagpatuloy pa rin ng sinumang susunod na Pangulo ng Bansa ang National Task Force to End Local Communist and Armed Conflict o kaya tinatawag na NTF-ELCAC. Sinabi ni Acting Presidential Spokesman Carlo Negrales na marami ng mga rebelde, partikular sa hanay ng New People's Army, ang nagbalik loob sa pamahalaan at ngayon ay namumuhay ng maayos kasama kanilang pamilya at ang komunidad. Ayon kay Negrales, lahat ng mga nagbalik loob ay nagbigyan ng tamang suporta, tulong at kabuhayan at libreng pabahay ng pamahalaan. Ang NTF-ELCAC ay nilikha sa ilalim ng Executive Order No. 70 sa layuning tapusin ang higit 50 taon ng rebelyon sa mga kanayunan. Sa ngayon, ang tumatayong chairman ng NTF-ELCAC ay mismong si Pangulong Rodrigo Duterte. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Sa dagdag pag mga balita sa oras na ito, nagsimula ng ilabas ng National Housing Authority ang pondo na gagamitin para sa biktima ng Bagyong Odette sa Visayas at Mindanao noong buwan ng Disyembre. Ayon kay National Disaster Risk Reduction Management Council, Executive Director Undersecretary Ricardo Halad, nasa 486 million pesos na ang inilabas ng NHA at ibinigay na ito sa mga local government units sa mga naturang riyon na labis na naapektuhan ng bagyo. Papalo na raw sa 1.3 million na bahay ang nawasak dahil sa bagyo. Sinabi ni Halad na maliban sa NHA, nasa 4.8 billion pesos na pondo naman ang mula sa Department of Budget and Management ang ibinigay sa mga LGUs para yan sa pagpapaayos din ng mga nasirang bahay. Samantala, sinabi naman ni Halad na nakapagbigay na rin ng gobyerno ng 7.1 million kilograms ng mga relief goods sa mga lugar na labis na apektuhan ng nagdaang bagyo. Nakapagbigay na rin daw ng Department of Social Welfare and Development ng 786,000 family food packs na nagkakalaga sa 440 million pesos sa Western Visayas
Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas at Caraga. Dagdag pa ni Halad na siya ring administrator ng Office of the Civil Defense ng Post-Disaster Needs Assessment para sa typhoon affected areas ay inaasang magtatapos na ngayong buwan ng Enero. Ang PDNA ay isinasagawa ng 21 teams sa 95 local government units na nakapagtala ng damages dahil sa bagyong Odette. Ang kanilang assessment ay isusumiti naman sa Regional Disaster Risk Reduction Management Council na siya namang magbibigay sa NDRRMC sa kalagitnaan ng buwan ng Pebrero. Sa ngayon, naabot na sa 2.3 million na pamilya o mahigit 8 milyong katao ang napiktuhan ng bagyong Odette. Nasa 406 katao rin ang napaulat na namatay, 65 ang missing at nasa 1,265 ang mga nasaktan. Ang panukala naman ukol sa proteksyon ng mga nagbabangko laban sa mga scammers. Kamustahin natin kung nasaan na nga ba ito doon sa Senado. May update si Bombo Dennis Samito. Hindi na umano idadaan pa sa mabagal at mabusising proseso ng korte ang mga reklamo ng mga biktima ng hackers at scammers sa kanilang bank accounts at credit cards. Ito ay kung ganap na may isa sa batas ang panukala ukol dito na puprotekta sa mga bank users at gayon din yung iba pang mga stakeholders. Ito ang sinabi ni Senate Committee on Banks, Financial Institution and Currency Chairperson Senator Grace Poe, kasunod na rin ang pagdami na naman ng mga kaso ng hacking sa pamamagitan ng phishing at smishing. Lumalabas kasi na naging talamak ito, lalo na nitong nakalipas na mga buwan ay naging sunod-sunod ang mga reklamong lumalabas. At lumakas naman ang suporta ng maraming mambabatas dahil nga dagdag na proteksyon ang naturang bill para sa mga nagbabangko. Sa ngayon ay naiakyat na sa plenaryo ang bill at inaasahang may hahabol na maisa batas bago pa man ang pagbaba sa pwesto ng kasalukuyang mga nakaupo at kasama na yung mga lider ng Kamara at Senado. Kung may papatupad ito, Bombo Dave, mabibigyan ng adjudicatory power ang financial regulators ng gobyerno na kinabibilangan niya ng Bangko Sentral ng Pilipinas, Securities and Exchange Commission, Insurance Commission at Cooperative Development Authority. Dahil dito, inaasahan na magsasampa ng kaukulang reklamo ang naturang lupon at kasama dyan yung civil at criminal charges laban sa mga sangkot sa illegal na aktibidad, lalo na yung mga gumagamit ng teknolohiya sa pagbabangko at mas mabigat ito kumpara sa kasalukuyang umiiral na mga patakaran sa ating bansa. Bombo Dave? Yes, Bombo Dennis, I understand malapit na ulit yung parang session break ng Senado at Kamara. Ihahabol pa ba ito bago yung nakatakdang panahon na iyon, Bombo Dennis? Kailangan ba nila o nakikita ba nila yung nakailangan itong hingian ng parang urgency kay Pangulong Rodrigo Duterte, Bombo Dennis? Well, ang pupwede ditong gawin naman ng Palasyo Malacanang ay sertipikahang urgent kung sakasakali. Lalo't ito'y talagang napapanahon, Bombo Dave. Oo. Kung di ako nagkakamali, hundreds yung naging biktima ng hackers, scammers, nitong recent time lang, Bombo Dave. Tama. At yan yung nalantad lamang. Meron kasing iba nahihiya na na lumantad sa publiko at sabihin na sila ay naging biktima ng mga ganitong pananabutahe dahil medyo lalo na kung mga kinikilala sa lipunan ay tapos na naging biktima ng mga simpleng hackers na through text message lang. So yung iba hindi na naglalantad sa publiko, pero marami pa, higit pa dyan sa 700 dyan sa Bangko de Oro at meron din dun sa LBP, Bombo Dave. So marami pang mga nagiging biktima rin ang hindi na lang naisa sa publiko, pero mga biktima rin sila at kinakailangan maprotektahan dahil sila ay gumagamit ng serbisyo ng bangko, mayroong mga credit card at mga kahalintulad na teknolohiyang ginagamit at dapat protektado ito ayon sa umiiral na batas. Tama ka dyan, Bombo Dennis, kasi I understand ang Bangko Sentral ng Pilipinas, target ata nila na by 2023, itaas sa 50% yung lahat ng mga gumagamit na mga users dyan sa tinatawag nga natin na parang e-transfers, Bombo Dennis, o mga e-payments. Kaya siguro maganda talagang tutukan yung usapin na ito, Bombo Dennis. Yes, Bombo Dave, nakadepende rin yan dito sa mga miyembro ng mataas at mababang kapulungan ng Kongreso. Kung hindi masyadong magiging mabusisi ay pwedeng itong kumbaga magtutugma yung kanilang bersyon
sa Kamara at Senado, may isa sa batas ito at makakadagdag proteksyon para sa mga gumagamit ng naturang teknolohiya sa pagbabangko, Bombo Dave. At bago pa man matapos yung sesyon, ay may sasakatuparan na yung layunin ng naturang panukala. At yan ay sasaklaw dun sa mga naging biktima, kasalukuyan pang nagpuproseso, at yung mga posible pang maging biktima ay maiiwas na sa ganitong mga hakbang ng mga illegal na aktibidad, yung mga hackers at scammers sa Bombo Dave. On that note, maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, inside job sa nangyaring phishing scheme sa mga guro, isa sa mga dapat na tinang anggulo ng mga otoridad ayon yan sa isang abogado. May detalye si Bombo Marlene Padiernos. Isa ang inside job sa mga anggulong kailangang tignan ng mga otoridad kaugnay sa isolated phishing scheme na nangyari sa ilang mga kawaning guro ng Department of Education o DepEd mula sa iba't ibang lalawigan sa bansa. Ayon sa isang abogado, kinakailangang malaman kung bakit mga guro ang napiling target ng mga hackers o kung nagkaroon ba ng pagkukulang sa seguridad sa bahagi ng bangko dahilan kung bakit nakompromiso ang privacy at personal na impormasyon ng mga ito. Paliwanag niya, batay sa kasalukuyang batas kasi ay hindi na muling maibabalik pa ang mga nawalang pera mula sa isang individual kung naging biktima ito ng phishing dahil kung sino man anya ang may responsibilidad sa nangyaring insidente ay ang siyang mananagot dito. Bukod dito ay madalas din anya ang ginagawang pagpapaalala ng mga kinaukulan lalo na ang mga bangko hinggil sa mga banta at panganib na hatid ng mga scamming, phishing at hacking. Ngunit kung sakaling mapatunayan naman anya na ang naturang insidente ay nagkaroon ng lack of security dahilan para ma-access ng mga salarin ang password o PIN ng isang biktima, ay mahaharap sa violation of access devices law ang mga ito kung saan ay maaaring mahatulan ng panghabang buhay na pagkakakulong ang suspect at pagbabayari ng hanggang 5 pisong multa ang mga ito. Pero ito ay mangyayari lang kung aabot man sa mahigit na 50 mga individual ang maapektuhan sa nangyaring panloloko. Samantala, sa kabilang banda naman ay sinabi ng pamunuan na nagpapatakbo ng GCash na Globe Fintech Innovations Incorporated na kasalukuyan na silang nagasagawa ng bukod na investigasyon hinggil sa naturang issue kung saan ay initransfer umano ang mga nakuhang pera sa isang electronic wallet o e-wallet mula sa land bank account ng mga nabiktimang guro. Sinabi pa ng Chief Corporate Communications Officer nito na si Chito Maniago sa isang pahayag na handa silang magsagawa ng legal action laban sa mga salarin na lumabag sa batas. Binigyang diin din ito na sa ilalim ng Anti-Money Laundering Act of 2021 ay mahaharap sa 7 taong pagkakakulong at pagmumultahin ng hanggang 3 milyong piso ang sino mang mapapatunayang guilty sa money mule scams. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras sa Pilipinas, alas 12:24 na ng tanghali at ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Dunkin Donuts, ang pasalubong ng bayan. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, ang Philippine Coast Guard Commandant binigyan na rin ng Skipper's Farewell Cruise Ceremony. Nakatutok sa balitang iyan si Bombo Annalise Soberano. Binigyan ng Philippine Coast Guard ng Skipper's Farewell Cruise Ceremony si Coast Guard Commandant Admiral Leopoldo Laroya bilang pagpupugay at pagkilala sa mga naging accomplishment nito sa ahensya. Si Laroya ay nakatakdang magretiro sa serbisyo sa February 10, 2022 matapos ang halos 38 years in public service. Si Laroya ang ikalawang retiring skipper na nakatanggap ng tribute aboard sa BRP Batangas. Ang una ay si Coast Guard Rear Admiral Jose William Isaga na nagretiro na noong October 19, 2021 kung saan ang seremonya ay isinagawa sa BRP Corregidor. Nakuha ng Coast Guard Commandant ang Most Coveted Command at Sea Badge matapos ang matagumpay na pagbuman sa 2 flagship na Coast Guard Search and Rescue Vessel gaya ng BRP Batangas at ang BRP Nueva Vizcaya. Si Laroya ay nagsilbi ding commander ng Maritime Safety Services Command, Coast Guard Education and Training Command, and Maritime Security and Law Enforcement Command. Nagsilbi din siyang District Commander ng PCG District sa Western Visayas, Northwestern Luzon at Southwestern Mindanao at Bicol Region. Lubos naman nagpapasalamat si Laroya sa mga tauhan nito na nag-organisa ng nasabing event. Ayon kay Laroya,
ang kanyang itinuturing na best years of his life noong siya ay nakasakay sa barko. Si Coast Guard Fleet Commander Rear Admiral Alan Victor de la Vega ang nanguna sa seremonya kung saan binigyan ng pagkakataon si Laroya na mag-maneuver sa barko mula Pier 13 patungong Manila Bay at pabalik. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang Consulate General naman ng Pilipinas sa bansang Ukraine pinapaalalahanan ang mga OFWs doon na maging kalmado pero dapat laging nakahanda. Maki-update tayo sa panayam ng Bombo Radio Cebu. Kontrolado ang sitwasyon, ngunit dapat palaging nakahanda ang mga overseas Filipino workers kung OFWs o lahat ng mga Filipino sa bansang Ukraine. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu kay Mariza Lagunoy Besas, ang Bombo International Correspondent sa Kyiv City, Ukraine, sinabi nito na sa ngayon ay wala naman silang problema at tanging sa border lang ng bansa at Russia ang may naitalang tensyon. Ngunit ayon kay Besas, nakikita nila ang maraming mga sundalo at kapulisan na nakadeploy sa mga kalsada na siyang mahigpit na nagsasagawa ng inspeksyon sa mga sasakyan na labas-masok sa lugar. Inamin rin nito na kabado pa rin sila sa ngayon dahil di umano'y hindi nila alam ang mga susunod na mangyayari, lalong-lalo na't sumali na sa tensyon ang ibang bansa na kaalyado ng Ukraine. Gayunpaman, siniguro ni Besas na stable ang kanilang komunikasyon sa Consulate General ng Pilipinas sa Ukraine at palagi silang pinaalalahanan na maging handa sa anumang mangyayari. Palagiin ang pagmonitor sa mga balita at iwasan na muna ang paglabas kung hindi naman importante ang kanilang lakad, ngunit pwede naman silang makabili, lalong-lalo na sa kanilang mga pangunahing pangangailangan. Naganjud karon diri ang mga nagkalat nga mga otoridad sa sulod sa Kyiv dayon medyo istrikto karon, medyo nagabantay gyud sila sa diri sa sulod na sa mga sakyanan nga mosulod diri labi na kung gikan sa lugar nga adunay kagugot. Yan ang bahagi ng pahayag ni Mariza Lagunoy Besas mula rito sa Bombo Radio Cebu. Bombo Suzat Bacaso Raffles para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nakatakdang magpadala ng written proposal ang NATO forces sa Kremlin sa huling bahagi ng linggong ito. Layo nito ay upang subukang humanap ng isang paraan sa gitna ng lumalaking tensyon sa pagtatayo ng tropa ng Russia sa hangganan ng Ukraine. Ayon yan kay Secretary General Jens Stoltenberg. Anya, nakahanda silang talakayin ng may kaugnayan sa arms control, disarmament, transparency on military activities, risk reduction mechanism at iba pang mga isyo na nauugnay sa seguridad ng Europa. Nakahanda rin sila na makinig sa mga alalahanin ng Russia. Nauna nang sinabi ng pinuno ng NATO forces na noong nakaraang linggo na ang Western Military Alliance ay malapit na magpadala ng mga written proposals dito sa Russia na tumutugon sa mga hinihingi ng seguridad ng Moscow at nagmumungkahay ng seryosong pag-usap sa pagkontrol ng armas at mga hakbang ng transparency sa mga aktibidad ng militar at pag-deploy ng missile. Samantala, sinabi naman ni US President Joe Biden na isaalang-alang niya ang personal sanctions laban kay Vladimir Putin kung sasalakay ng Russia ang Ukraine. Sinabi ni Biden na magkakaroon ng napakalaking kahidatnan kung gagawa ng Russia ng hakbang sa bansa na nasa southwestern border. Ang kanyang komento ay dumating habang iba pa mga Western leaders ay paulit-ulit na nagbabala na ang Russia ay magbabayad ng mabigat na parusa para sa gagawing pagsalakay. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating pagbabalita. Balikan ko lamang ang ating mga headlines. Debate ng mga kandidato sa pagka-presidente at vice-presidente pinag-aaralang isagawa ng Commission on Elections sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ang Malacanang umaasang magpapatuloy pa rin ang NTF-ELCAC sa ilalim ng susunod na administrasyon. Ang panukala naman ukol sa proteksyon ng mga nagbabangko laban sa mga scammers iniakyat na sa plenaryo ng Senado. Pagresolba sa mga biktima ng mga hackers at scams, di na raw idadaan pa sa korte. Nasa 300 families naman inilikas habang ilang kabahayan nasira sa mga naitalang pagbaha dahil sa epekto ng low pressure area doon sa Northern Mindanao.
At sa ating international news, ang NATO forces nakatakdang magpadala ng written proposal sa Russia. US President Joe Biden nagbabala ng parusa laban kay Russian President Vladimir Putin. At para naman sa ating sports balita, ang Los Angeles Lakers inilampaso ang Brooklyn Nets sa pagbabalik na rin ng big man na si Anthony Davis. At live, nationwide, worldwide mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buno. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Pabalik na kami ang sa ito ng Paradyo Bombo! God, sa tag ng alas 12, bagulan nyo naman ang aton nga Bombo Network News. Sa aton nga pagbalik banwa, mangin kupunan nato ng report sa nga patrol upod kay Bombo Gracelyn Lubaton. Ini may kantanan sa interview sa asawa sang napatay nga pulis nga si Police Corporal Nestor Madelo. Kag hibalo natin kung ano naman ang anong mga panaysayon sa asawa niya sini. Initanan natin pagkatalakayon, pagkaligid lamang sa pinaka mga importante nga mga panumdom. Standby! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radyo lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakas na kami sa Libertad di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-group Bacolod Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik mga kabayan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuanay sa Udto. 45 minutos na nakaligad sa tag ng alas 12 this time. Kuha na ito ng report ni Bumbo Gracelyn Lubaton. Ang interview mga kabayanan sa kay Maria Milagrosa Madelo, no, ang asawa ni Police Corporal Nestor Madelo. No, ano ang posible na ibaluan sa ang asawa ni Corporal Madelo sa sining insidente? May mga patimaan bala or may mga threat sa kabuhi ni Madelo? Kagano ang iyang paglantaw sa siniyang kamatayon? Napatay lang iblay ni sa aksidente or basi may ara pagid sa lain nga persona nga amo may kailabtanan sa siniyang insidente? Yari ang report ko naton sa patrol Bumbo Gracelyn Lubaton. Please come in. Bombodan, wala sang ideya ang asawa ni Police Corporal Nestor Madelo regarding sa natabo na insidente, no? Na nasapo na lang iya sining pana kag na aksidente prior sa pagkasapo sini sa banwas ang hinigaran.
So, pamadan, pareho sa aton, nagalibog man ang ulo sang iya sining asawa ni Police Corporal Madelo. Kung wala gindala sa hospital ang ining iya nga bana pagkatapos ng aksidente na kabunggo sa isa ka mobile truck na may kargang tubo, no? Kay kung maghambal si Constancio Canoy, pamadan, ning ginatudlo nga suspect no, sa pagkapatay ni Police Corporal Madelo, nga kung lingin patong ulo ya kung nakulbaan sa bangmudan o kung lain ang iya sining nga pamatsyag sa iya palang pagbiyahe dapat sila pa mga minuto nabatsagan na na o kung nakapamintar na sa nga dalon niya ang iya sining upod no, si Corporal Madelo sa hospital kay malapit lang yung gibugodan ang hospital sa ginantaran no sang aksidente ining involved ang carry nga nadala ni Canoy Mamudan no kaupod si Police Corporal Madelo. So Mamudan ang iya sining nga asawa nga si Ma'am Maria Milagrosa Madelo ang nakaistorya man gani mismo no sa sa kay Constancio Canoy no sa dito na sa Nicaran no pagapon mo kung naligtas sa limo daw pamadan ning pamangko siya man but as usual no mga ginahambal ni Madelo una isaga na siya kay baan siya pamadan kag giningagaw o tingwaan niya man bodan no nga ma-revive ba ni ang biktima pero mula nagaling mula yung hospital kay according ano sa iya panay sayon nga galing ng uluya o kung naglain ng pangatsyagya nalipatan niya na bumudan no? Kaga bumudan ang dugang pagid nga ining autopsy bala na report no according sa iya sining asawa nga si Ma'am Madelo Bumudan ang doktor sugid sa iya ang iya ba na ukon ang skull no ni Police Corporal Madelo Bumudan ang may crack ukon na buka no kaga nagka-internal hemorrhage kaga wala ni foul play Bumudan so motong rason nga napatay ining si Police Corporal Madelo no kaga ito sa ginilinan sa iya Bumudan sa Banwasan Nigaran nakita na iya bangkay madamo siya Bumudan dugo mo kung nakalugtad ang aksidente kay sa ulo gidang igo pero sa pagkatapo sa iya Bumudan wala na no, sa ang mayo nga dugo ining bana ya sa ulo no kay sibling gintapuhan pa ni Constancio Canoy ang iyang nawong no makita man sa gani nga wala na sing panapton ang biktima pangiba nga panapton kay ang iya sining nga bayo Bumudan ang puno na sang dugo posible ang mutong ginpahit pa siguro na luoy siya Bumudan according man kay Madelo no? Kaga para kay Mamadala Bumudan no nga ginakaluyan niya man ni si Constancio Canoy kay syempre may pamilya man may asawa may bata so ang pangayo niya lang masugid sang matuod na Bumudan para maggamay-gamay ang saya sa kay wala man na ginapangayo nga sempet labi kung ang nabalawag mo kan plano man isang atasyon ng bana ni Maria Milagrosa Madelo Bumudan kag regarding naman no kung may ihibalo wala si Ma'am Madelo kung dugay na sila nag-udan na ni Canoy kagining iyabana wala sa Bumudan nakibalo kay ang palang pakita ya kay Canoy mo sa natabo niya ang pagkaada na nasapuan na sa ng bana ni Ma'am Maria so Bumudan ang iya lang nahambal na mention ni Police Corporal Madelo ining fourth motorcycle na si Constancio Canoy once lang siguro kung kadua or ano but wala ini makita pag wala man makita umudan nga pero minisla upod nakita lang siya gani so amo na ang natap so Bumudan pamatian sa payag no ni Ma'am Maria Milagrosa Madelo
idea kung ano gid ang ano kay syempre amo na yung hambal accident. Yung kaya muna ka big question bala nga wala yagid dala ang husband ko sa hospital nga Wisconsin Oman sa amo na nga sitwasyon. Ang una mo gid dapat nga mapaminsalan, dapat dalon gid ang victim kami sa hospital. So kaano gid yapon biskan na sa subong do, biskan ako do hindi ko maka hindi ko explain or maano bala nga aamo na bi ang natabo. Nga kalapit naman lang tani isang hospital sa crime bala nga sa crime scene kundi na natabo. Pero nga wala yan na wala ya gindala ang bana ko sa hospital which is gindalaya pa sa layo gid nga lugar nga hindi gid bala dali-dali dayon nga mabuligan mahatagan first aid ang bana ko. So, naka-istoryahan na ka mo ni Constancio Canoy, ma'am? Ni pamangkot mo siya? Oo, kagapon naka-istoryahan na kami ni isang suspect ni Canoy. Kag amo na inangayo man siya sorry kag ampo man siya nga may sala siya. Kag gapangayo sa kapatawaran nga amo na bala. Hindi yaman ko nuhungod nga nagpanik lang siya muna nga which do ka buglay patihan di bala kay kung nagpanik ka sa pila ka minutes mo man mo pamisaran mo gid kag isa pamiguhay sila sang husband ko ang nabilang ang imo na lang kaluoy tani kag bala. So wala ka may na nga rason kung nga himo yato abi? Para sa akon do wala gid ko idea kay wala man na kastorya ang husband ko sa akon kung mo actually gani amo ko pa lang to siya nakilala ang suspect. So do wala gid ko idea kung ano ang kung may intention di sa bala or wala gid ko ya So wala mo pa wala pa nakita sang anang si Constancio Canoy nga gaupo sa sambana mo or nakita mo na sila nga nag-upod pero dali lang man. Wala ko gid na siya na-meet. Sige wala siya na-meet. Sa didto na sa Hinigaran sang gindala na to siya pag recover na sa bangkay sang bana ko. Pero never siya na-mention sang imo nga husband. Na-mention sa nga do amo na ko may migo da sa nga do tanod na or do force multiply. Oo, do amunda siya may ila station ga standby dumigo-migo ya. Pero wala ko gid sa na-meet personally. But negative nga mga bagay wala man sa may naman siya about sa amo nga tao. Wala man siya may So ano lang imo nga mahambal di sa amo ni nga sitwasyon na tabo sa imo nga husband? Siyempre, kakalisod gid ko nasakitan gid ko. Sino bala maglaom nga ang bana mo naghalin di sa balay nyo buhi ba tapos makibot ka na lang tapos sa amo pa na bala nga klase sang trahedya na tabo. Tapos kalain pagid batyagon kasi siyempre una-una naghaom-haom kabala kung ano gid bala ang natabo sa iya. Kung sang time nga na aksidente siya, kung buhi pa to siya, nga ginpabayaan lang to siya bala nga conscious pa, ang agwanta ya to sang time to nang grabe mixed emotions, hindi ko gid So, sa autopsy report, ma'am, no? Sa autopsy. I-tackle ta siya, no? Ano ning, sa autopsy report, sang bana mo, kay sa kapulisan, lang po, sa accident, sa imo nga baton sang information, ano ang resulta sa ito? According sa doktor nga nag-autopsy sa akon bana, hambal ya sa akon ang grabe gid man kunong impact pagkabunggo sang carry sa truck sang tubo na gid na damage gid ang skull sang bana ko may crack gid kuno kag na hemorrhage gid may internal hemorrhage gid man nga natabo. Kag wala kuno foul play mo na yang hambal sang doktor nga nag-autopsy sa bana ko. Pero pagkakita to sa bangkay, wala naman siya dugid sa iya nga namo. Oo, wala. According man sa mga pulis, no, syempre nag-conclude, no, kung nga, kasi syempre sa ulo ang igo, sang bana ko nga, wala ko no dugo. Dito kahapon, pag inistoryahan na namon sa Hinigaran Station, doon na
ano man bala nga siguro basi pag butang ito sa bana ko ginubaya pa bala ang bayo sang bana ko kag gin trapo pa sa tsura sang bana ko gin trapo sa dugo kay ang bana ko gauba na nakita nyo man sa pictures na gauba na kag ang bayo yara na sa kilid yan Napuno na sa nga puno na sang dugo nga kung sa bagay ang iya igo ulo pero ang bayo ya ano na tindo na ang tsura ya sang nakita siya why na dugo nga linapta bala. So sa katapusan ng anong imo nga mensahe sa kaya Kanoy Abi kung sa regarding sa kaso ninyo nga pagpatay sa o kung sa pagpapatay sa imo nga bata? Una para sa suspect tani ma-cooperate na siya sa investigation tani kung ano man gid ang tuod ihambal yan na lang kay para nga magaganagan man ang iya nga sentensya kag kabay lang kung tani nga ano nga kung manugid na gid lang siya sang tuod para nga mag-smooth na lang bala ang dalagan sang kaso para matapos na. Subong ano ang status 3 si Sir Rara na si Sir Madelo ang yasan nga lawas? Bali ang akon husband ato pasubong sa Iyabla family sa parents siya sa Lagunday Funeral Homes kay nagayo ang parents sang akon husband bilang iya nga family to mga utod diya nga biskan 2 days lang bala kung mahaya to na ang akon nga bana sa ilang place kay didto man nagdako ang akon bana mo ang bana ko yan nag-transfer na lang dis na nag-asawahay kami so ano ko ang ilang nga ginapangayo gin pagbigyan ko sila nga didto lang anay so bali Thursday pa di sa dalon sa amon gid balay sa Punta Taytay Basta siya ilubong na bali wala pagid kami tentative nga date kay ginaano ko pa ang schedule bala sa simbahan bali may ano na ko nga sa amon ibi nga date pero i-sure ko lang bala sa schedule sang pare sa ano so wala pagid kami tentative gid nga date nagkadto na rin ang police station 5 bali wala pakakadto ang police station 5 pero nag-ano na sila sa akon ga-communicate man sila may mga ginatapos pa man sila nga mga papers bala nga ano tapos ga-update man sila sa akon gatawag ga-chat wala man ko nila napabayan ga-update man sila Bumbog Grace Bumbog Grace Bamadan. Ti ang asawa daw kumbinsido man nga ti daw aksidente lang gid man ang pagkapatay no galing hindi lang madula sa paminsaron naton ang pagpagduha-duha kay bisan pa sa pagpayag kag inasang asawa ni Kanoy tinaghambal nga daw bangagid sa ilimnon daw way nasasaya kagalingon nga paminsaron pero natingala man gani bisan ang asawa ni Kanoy nga nakalabot pa sa inigaran kag siling niya kahakog to sa gasolina sang multicab siya nakalabot pa to sa nakabalik. Amo matong hambal ko igapon ko baw grabe ba ano gin preparahan gin nga gin full tank gin ang multicab nga nakalabot gid dito sa Inigaran although nga ti ko matugi ba nga napatay sa aksidente ti amo man ang nagagwa sa autopsy nga napatay gid man sa aksidente kag na crack gid ang bagol sili sa baskog nga impact sa pagkabunggo sang salakyan ang kwanta lang ang pabangkot lang ti amo ning natabo may pasahero da may pasyente nga na nalipungan ara sa sulod sa salakyan duguon tapos makahimo ka pa ya mag-drive pa kadto sa Hinigaran kag hakwaton ikaw lang isa ambot ano ni kadako aning sa imo ya personal nga paglantaw nakita mo ni personal si Kanoy Bamadan wala pa ako ni makakita personally no kay Constancio Kanoy but according sa pag-describe sang hepe sang Hinigaran PNP wala ni galayo ay ang panglawason no pagkataaso nila sang biktima mga more or less 5'5" ang height kag medium belt no ang kadakuon sang suspect no si Kanoy kag amo man Bamadan ang panglawason ni Police Corporal Madelo. Kaya ang ining ginbutangan sa ang bangkay ni Corporal Madelo approaching ni sa may Barangay Pilar sa Banwas sang Hinigaran
Ako lang gini mo mga siguro kulang-kulang isa ka kilometro ang distansya niya gikan sa town proper gid bala nga may mga pamalay. Yes. Pag lampuas mo sa may pagwa mo gid sa Banwa sa Ginigaran sa town proper, no? Amo na siya ang dalan nga nagausoy pakadto sa Binalbagan. Ini nga area kung magagabi na masyado niya ka dulom, no? Masyado niya ka dulom. Kag wala na di pamalay, nakita nyo man to sa pagkanto nyo sa Hinigaran. Yes. Nga ang ining area, way na niya sang panimalay. Way niya sang balay, sa piyak nga dalan, ligom dulom ni. Way gani ni mga sugaang nga pusti na di. Di mo na gani nga makatilingala, nga nakalabot pa dito si Mr. Kanoy, nga dito gid si exactly sa muna nga lugar sa Banwa sa Hinigaran, nga masyado gid bala ka, masyado gid ka conducive, kung may ara ka nga ikwan, may ara kang ihaboy dira nga patay nga lawas ang tawa abi o kung ano man ang ihaboy mo dira nga hindi ka gusto nga makita sa kung sino man kay dulom na nadang area mo. Ti imagine daw kamud na imagine nga natultulan why na si sunod sa asawa ni Mr. Kanoy gina sa interview sang aga nga ang hambal sa iya kuno nga daw ay nasa siya nga insakto nga paminsaron sa matabong insidente nagratol na siya daw nabangag siya ti nakainom sila nga daan mo ti way na siya makapaminsan pa nga dalon sa ospital nag-drive siya sa nakalambot siya dito sa Banwa sa Hinigaran. Ang nga pamangkot na nabangag ka sa ilim nun way ka na sa insakto nga paminsaron mo pero nga daw masyado ka precise ang lugar nga gingkadtuan. Amo nang sulit-sulit ko bala kaysa nagigad ang inadang area may ginhaboy man adra nga bangkay man mo. Kay siling ko gani ka ang area masyado gid ka masyado gid ka angkop sa kun may himo ka nga kamalamalahan may haboy ka dira. Kay wa na hindi pamalay Bumbo Grace kag masyado ka dulom sa area. Yes, Bamodan. Kag, kung gusto mo, no, nga maluwas, abi kay nagambal to kagina, nga, ang asawa ni Kanoy, no, nga, nagapangita pa siya kuno, no, may mabulig sa ila. Di Bamodan, sino pangitaan mo to sang bulig? Kay kung gusto mo nga mabuligan ka, maplastar ka sa masanag, kag madamo, nga, magalabay, no, nga sa lakyan abi, kung tawo, kung ikaw, no, nga kinahanglan manggid sang bulig, Bamodan, tinga makadto ka sa madlong area, nga hindi ka tayo mabuligan, di ba? Kag isa pa gid ang makita naton diri nga makapaminsar kita bala nga may ara sang foul play. Way man kita magsiling nga may foul play gid. No kay basigan isa autopsy nga ang ginkamatay sini hindi tiro, hindi buno kundi tungod lang yang sa mabaskog nga impact nagcrack na tong yang bagol, may igo pagid siya sa isa ka matig-ang nga bagay nga nagadulot gid sa yato nga ulo. Yes. Wait lang magsiling nga may foul play gid. Pero ang sa aton niya ginapaminsar nga may posibilidad man nga may foul play. Okay. Ti ko na mo tong rason nga siya ginbiling ko lang tong si Madilo kay nangita ko sang tricycle nga kargahan kay nagratol na ko ti kun sa akon kun may pasahero pa ko nga garatol na ko basi maksidente. Ti nga ang way man maksidente halin to sa sumag pakadto sa Hinigaran haw. Anay pag-abot dito, ginbilin kay makuha sa tricycle, ti makuha sa tricycle, ara kay mo sa kalang-alangan nga lugar makuha ka sa tricycle, kag way mo man ginbilin sa higad sa highway nga may makakita to, nga bisan at least kung tadi, kung biyaan mo ang imo nga upod nga tutusig adalan, kay nagratol ka na, kinulbaan ka na, ti at least may makalabay na makakita, makarga pa nila madala sa ospital, pero way man ginbilin sa higad sa dalan sa highway. Ang Tigaylo, ini ang ginhakwat, kung tutuod gid man ini nga ara siya sa sulod sa salakyan sila nga time kung amo gid man nga salakyan ang ginsakyan ti kuha mo pa sa gupi na to nga pertahan ambot mabuksan pa to ginkuha dito sa sulod sa salakyan kag ay imagine mo na pas-anon mo pa ya pakadto dito sa mga 20 metros pa to mo ang kalayo na lin sa highway kag dito imo pa nga sibinan sa kadulom-dulom sa area makuha mo nga ubahan to bayo kag sibinan ang nasambit yang nga biktima kay para nga madula ang dugo sa iya sini nga ulo nga nagatinulo lang siguro sa to nga time kag ginbilin dra sa area ti makasiling kagid nga basi may arasang nga kun ano yang may arasang foul play anyway ti depende ni sa
kapisan kag kaidid sang investigador magtipon sa mga ebidensya kay wala ka man si may makuha nga ebidensya nga may nakawitness ako na dugid ang natabo kay bisan pa gani ang mga traffic investigator pag abot sa area nga sa din may reported nga aksidente way naman to ang multicab wala naman to ang truck nga ginaligan nga ginbungguan sini kag sa lugar nga ginulaan sang kagaway ka naman sang may siling abi nga bisan may naka-witness pa nga nakakita nga ginbutandang bangkay abi ni Madilo. Ara naman ni balanta naman subong ang kamaturan nga ginako man sang driver sa multicab nga siya ang nagbilin kag kuno pagkatapos siya gibilin kay ngita sa tricycle tapos nalipat na sa kun din kuno to niya ginbilin ang lawas ni Madilo do mo na. Mamadan no, but sa man mismo nagaling na sa bangko sa nagkaranya ginbilin kag bombodan nakapuli man siya gani diretso no pagkaaga nag-report pa sa police station 5 nga aksidente kami to amo na kag ginbilin niya to ang bangkay ni Police Corporal Madelo bombodan kag may naka-witness man no sa aksidente nga nagluntad sa barangay Sumag bombodan nga pagka bunggo no sang multicab sa mobile truck nga may karga nga tubo gilayon bumudan nga nag-isol dasun naglakat bumudan. Ano ni pertiga dasi ang lagan sang multicab sang makabunggo kay daw sa dra nga daan nga area na daw hindi ka man makapadasig kay ang ginatumod di ba ang ginatumod nga dito sa nakabunggo da sa may atubangan sang simbahan sang Mormons. Posible ba dano nga dira dito ged. Oo, hindi man na dira gani ka makapadasig sa lagan nga makasiling kabi nga kung dasig ang imo nga dalagan kung makabunggo ang impact bala mo gito lala sa makita mo sa litrato sang ilang nga multicab. Pero nga perti grabe ang kuan mo grabe ang pagkagupi nagadalagan gid siya 80 sa sinayang dalan. Bumudan according sa mga nakakita tagkabunggo nag-isol kag naglakat na lang gulpi bumudan no usually kung may mga aksidente di bala bumudan nagapundugin na iya no so amo to yan lain na iya naglakat siya dayon no kag may nakita pa gani nga ang kamot ni Police Corporal Madelo nakagwa na sa bintana o kung nakita ang kamot nga nagaduga-apply na lang blabobodan. Okay, sige anyway. Tiyan mo na siling ko pautukan na niya sa aton ng mga investigador kung ano ginang kamaturan sini. Pero initially, tiyan mo na ang person of interest, si Constancio Canoy, nga karon sa kustudiya sa aton ng mga kapulisan. Ang kaso wala pagyapon ma-file, wala pagyapon ma-inquest ni. So bamudan pasaka ng kaso nga murder case no sa Provincial Prosecutor's Office. So huto na lang no kung ano mga desisyon siya na regarding sa amuni nga kaso nga gina-involve. So napasakan information sa Prosecutor's Office ihulaton ang resolution sa prosecutor kung bala may aragin sang probable cause para ipasaka ang kaso ng murder. Yes, bamudan. So ato na lang hulton. Sige. So bamadan nakuha ta na no ang statement sang duha ka bahin sa duha ka asawa no ni Constancio Canoy kag ni Police Corporal Nestor Madelo. So dugang nga mga update aton naman tayan no sa pila ka mga public affairs sa Radyo Bacolod. Ini si Bombo Grace Labaton para sa papangalagad sa Bombo Hanay sa Udto para sa pamansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Salamat gid Bombo Gracelyn Lubaton. 10 minutos banwa nagaligad sa tagna nga launa. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. This time liton kita sa pila ka mga issue kag topiko. Karon na lang si Bombo din isrubi ka unahon ta lang si Bomboan okay basi kunabusog kita sa oras kay may reklamo. No kay may reklamo mga kabyanan nga may nagpadulong diri no sa Bombo Radio Kigina kay reklamo parte ni sa swab test no ang swab test result nga ginambal na sila verbally wa gid sang papel nga nagapakita nga nagapositibo ang ila sining dialysis patient ti karon ginapangita to sa dialysis center ang
ang resulta para nga ma-aksyonan nila kung ano ang paghimuon sa pasyente nga nagpositibo. Dito naglingin man ulo sang tagreklamo nga nagpadulong sa bumbo, nagpangayo sang bulig para maklaruhan kung ano gid ang insakto nga proseso. Sining may interview banwa si Bumbuan Sindol Sorilla sa tagreklamo nga sino yung tagreklamo si amuning si Ilinita Bunggaitan. Sige abe, ikuha na ito ng report. Bumbuan, please come in. Bumbudan nagsaka sa aton sa studio no sa istasyon sang Bombo Radyo ining si Ma'am Elinita Bunggaitan sang Purok Bayabasan, Barangay Bata, Syudad San Bacolod. Ang iya nga ginapangayo sang bulig Bombodan nga ang iya nga bana COVID positive pero luwas sina ang pinakapunto gid dialysis patient Bombodan. No, sa ginsaysay niya sa aton, dialysis patient na siya. Sa kada semana, kaduha siya magpa-dialysis, Bombodan. Kaduha magpa-dialysis. But ang natabo, Bombodan, sang Miyerkules nga adlaw, nagpa-dialysis siya. Pero dito na found out, mapa-dialysis siya supposedly, ang iyang oxygen level nubo. So ginhambalan siya, Bombodan, mapaswab siya. Sa pagpaswab niya, nagpositive sang Webes, ginkantuan siya sang barangay nga nagpositive siya sang Sabado. So in short, sang Sabado, Bombodan, dira na lang siya sa iya nga balay. Ang asawa niya why ni sila contact nga duha, tungod nga nagaano Bombodan, may trabaho ni doon nagapangamo bala Bombodan, so separate sila nga duha. Amo na nga may time siya nakasaka sa aton sa Bombo. So positive. So ang punto niya diri Bombodan, sang kahapon niya daw nagkadto siya sa barangay kay kudalon siya bala sa Corazon Locsin Bombodan, kiti COVID positive siya. Tapos kaduha niya na miss ang iya sini nga pagpadialysis abi Bombodan Miyerkules kag Sabado, kay every Miyerkules kag every Sabado amo ning iya nga pagpadialysis. So meaning sang Sabado kag sini nga Miyerkules subong nga adlaw ikaduha niya na. So nangayon isang bulig sa aton sa Bombo kay ang gusto sang barangay ginambal ti maka-refer kati sa kwan ka lang sa private sa Queen of Mercy. Ti ang punto niya Bombodan, ti paano kami makapa-private hospital kay haluson man nang kami gani kapigado ti gapa-dialysis pa rin siya twice a week. So makita mo bala Bombodan resources wise why nagilya pigado. That's why ang ilang option mapa-regional hospital. So amo na ang iya sini nga pagsaysay Bombodan sa aton. So, antes ko isugpunan ina Bombodan kag reaksyon sang barangay, reaksyon sang regional hospital, pamatian taanay ang ining tagreklamo nga si Ma'am Elinita Bunggaitan. Ngayo ko tani advice kung paano na ang sitwasyon sa bana ko wala nga ginadialysis na sa. Tapos kinanglan niya na ma-dialysis ang result siya sang iya nga swab test. Hindi man namon nakita. Swab test pero positive. Positive sa kuno. Sino nagambal? Ang duha ka tawo nga nagkadto sa balay. Ginkantuan ka mo? Oo. Taga BHW? Hindi. Taga pulis man kuno kag ang sa barangay ang isa. Okay, pulis kag nga ano kuno? Naging pabalo sa nga positive sa. Okay. Sinong bana mo? Si Elisal Bunggaitan. Again, ngalan? Elisal. Oo. Bunggaitan. Oo. Okay. Ginadialysis ni siya. Oo. Okay. Nagpa-swab siya para lang ma-dialysis, di ba? Antes ka i-dialysis, kailangan mo magpa-swab. Hindi. Ano? Sang Miyerkules, nagpa-dialysis na sa. Okay. Tipag, kuno sa iya, dito sa entry, nubo ang iya nga oxygen. Okay. Kinanglan tagaan sa request nga mapaswab sa. Okay. Pagka Webes, nagpaswab sa B-Center. Sang Sabado kami ginkantuan da sa balay nga kuno positive sa. Hambal sang pulis kuno hindi sa magwa kay positive sa. Tapos saan siya ginahambalan? Sang Sabado. Sabado. Oo.
Positive. Oo. Okay. Dayon. Tapos wala na sa kapadialysis. Sabado dapat dialysis na mo. Pila ka twice a week? Duha. Sabado dapat dialysis naman Oo, siya. kay wala sa kinpagwa. Kay nagpositive na sa kuno mo. Okay. Tapos Dayon. nagulat kami, Sabado, Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules na subong, wala man gyapon. Wala sila kabalik. Ikaduha niya na dapat yung dialysis. Sa Miyerkules, ini nga Miyerkules dialysis Subong na naman daw. dapat. So ikaduha, na-miss niya ng 2. Oo, duha na. So nga ako wala sila kabalik. Wala sila kabalik, wala man kami kabalo kung anong plano nila. Eh nagkadto ko kagapon sa barangay. Mga ko bulitan kung paano ni kay positive sa kinanglan niya ni ang dialysis buwas. Oo. Ti ambal sang gawbrada sa barangay niya hulat-hulat lang kay ang second na kuno ato kuno sa di ay LG to. Nya lang taon pa na kung ano na subong ang maakuan sila da. Oo. Nagulat ko hasta nagapon wala man may nagkadto sa barangay. Nagkadto ko to sa tupad ko balay na miga ko man kilalaya si kapitan. Sining kuning mapabulit ko tani kay ang mga mamangko to sa barangay kung paano ni kung pwede kami ni kapadulong to sa provincial kay para lang maano ni ang bana ko kay hindi na siya pwede nga papabuyan-buyanan sa kay dialysis ni mo. Ti duwa na ni ka-dialysis sa buwas nga hindi siya maka-dialysis ti malumos na sa tubig ano na sa makardiac na sa. Ti kinanglan niya gini ma-dialysis. Ti tawagan niya si Kap. Hambal ni Kap nga hindi man sila maka-direct sina to nang hindi sila maka-direct bala nga idulong kami sa provincial kay ubra na sa city mo. Yan na sa city. Ti nang result man na tani ang ano namon kung positive din man sa tuod. Dapat i-asikasuho na sa kay undal-un sa facilities. Wala man to dialysis ang facilities di kami mangyapon mangita dialysisan nga may COVID sa ti sa ambal sa sa dito kami sa Queen of Mercy dialysis hindi man kami to kasarang kay 14,000 ang pangayo na sa amon. Hindi ka mo ko pa dialysis sa M3. Sa M3. Hindi siya kakagto kay positive siya. Hindi sila magbaton. Sa M3 yan barato lang. Ang M3 na bali 599 na amon bayad sa kada session. Isubong amo nang nalibugan nyo. Oo. Kung ano ning sitwasyon niya. Nga hindi kang ka-refer ang barangay. Hindi siya madala sa regional law. Kaya ang regional kuno subong wala ga pamaton pasyente. Tapos may COVID sa nga daan, hindi kuno pwede mamato-mato sila. Oo. Kaya kinanglan So siya. ano dapat ang proseso? Dapat kung ano gid man sa city nga nag-positive sa, i-assist niya dayon kay kinanglan na sang bana ko ang dialysis mo. Ma-assist lang nga madala sa Bumbuan. So, Bumbuan. after that, yes. Oh, yes. actually kung dalon sa Lady of Mercy, Queen of Mercy, bali hindi man ginaamon tani ka nako ang balayran kun hindi lang positibo, di ba? Yes. Pero kay COVID positive siya. Kay COVID positive, amo na, kita mo lang Oo, basta ganit i-isolate COVID. ka gid. Ang tag Oo. 500, sobra lang 500, wala gani kalabot sa kalibo nga balayran mo sa dialysis. Kay kumo nga nagpositibo ka sa COVID, galumpat din 14,000 ba? Correct. Bongbodan. So that is why. Man dayon ang iban nga nagapamati siya. Now I know. That is why Bongbodan. Bumbuan. Oo. Dumasiling man dayon ang iban nga diyan. Now I know. COVID pa mo. Now I know. So amo na gani Bongbodan. So that is why gin-check naton sa Corazon Noxin. Ano katuod nga wala ka mo nagabaton sang COVID positive or pasyente dira abi, no, gin-verify ta. So upon checking sa kay Public Information Officer sang Corazon Noxin Montiliban Memorial Regional Hospital, Sir Gab Zaragoza. Hambal niya gabaton kami as long as may referral sa EOC. So meaning sa barangay bata, gabaton sila, no? Basi why na-inform ang bata na no Bongbodan, gabaton sila, no, sang pasyente. So sa pagkabati naton, okay, at least may hope nga pwede ta ma-refer sa regional hospital kay ti makaluluoy Bongbodan. Actually, sang nagka-coordinate sa regional hospital, gatululo ning iya nga luha, no? Na balang inang makita mong tao helpless abi Bongbodan, kay way ka kwarta, no?
Oo, gatulong luha niya. Amo na gani nga basta gani nga may arad na sagwa daw hindi mo pwedeng hindi pag-atindiron kay once nga nagakanto na di sa bumbo ang isa ka persona kag daw galukdugin sa kalibutan. Nagapakita lang yang desperado na kag away na sa iban nga panulungan. Magluwas sila sa bumbo. Masaka sa bombo. So that's why Bombodan gintawgan ko si Kap. Gintawgan ko. No, si punong barangay dito Abaring. So pagtawag ko Kap, so aware na siya dayon kay nagatubangay man sila galing nga duha, no? Ang sabat sa ato ni Kap, pamanyati kung gusto niya sa regional, ti dalon ta to sa regional. Hambal ko Kap, hindi kay ang inyo gusto sa Queen of Mercy, hindi man siya kasarang. Nang naghambal to sa ako ng regional hospital, pan inquiring nga makabaton man lang gali sila. Amo na bi Bombodan. Papatian ta ba na Bombodan ang sabat sa ato ng interview naton with Kapitan Lito Abaring. No ni Kapan sila malang na yan nagkagtunas sila kagabi. Kaya gina-insister ya na kami nag-repair sa iya sa nagligad. Okay. Gin-admit na siya. Tapos gindala sa iya sang kuan sa ano ni dito sa gin-dialysis sa ano ni sa provincial hospital. Okay, regional. Regional. Okay. Tapos kagabi mapa-dialysis sila subong. Bigin hambalan sila sang ila ginapa-dialysis sana nila. Ngadre sila sa kwan sa Mercy. Okay. Oo. Sige, hindi sila kuno kay mahal. Bigin hambalan ko sa siling ko sino naghambal sa imo nga gin-repair sa barangay. Si Kent. Kin pakagto ko sa kay Kent kagabi. Sin ko kagtuon mo si Kent. Kay ginambalan ko si Kent nga ikaw ko nag-repair. Siling ni Kent wala ko ya ka-repair sa ila yakap. Siling ko, sino ang akong patihon, ikaw o kung si Kent. Para maklaruhan, tagto ka kay Kent, istoryahan nyo kung ano. Okay, pero Kap, anong proseso? Pareho na kung may COVID positive sa inyo, hindi nyo siya sa regional hospital, hindi nyo siya madala? Kami yung ma-service lang, ma'am, kung diin sila gusto. Oo. So, ang gusto nila, Kap, sa regional, pwede man? Di ko ni-allow sila sa regional. Yes. Ay, nag-coordinate ko actually sa regional hospital. So, ang natabo, Kap, na-allow man to ang regional hospital, pero dapat may referral halin sa EOC. So, nagtawag man ko sa EOC kay Dr. De Ocampo para tuligan sila. So, ang hambal ni Doc, matawag siya sa inyo sa barangay. So, Kap, kaya ang point nila is, why sila ibayad kung sa Lady of Mercy, sa Queen of Mercy. Oo. So, kamuya Kap, pwede man lang kamuya makadulong, di ba lang? Oo, dulong, ginambalan ko sa, kung din gusto nyo, dulong kamo sa barangay. Oo. Kaya ang iya, yung point sa amon is, kamo kunong nag-insist nga pa makapa-Queen of Mercy. Kaya hindi... Wala kami nga kabalo gani nga ginalaw sila sang ila na nga ginapadelisan nga dito dalon, siya malang naghamba na kagabi sa akon, nga dito sila gitudlo, hindi sila kasarang. Oo. Di, siling ko, sa nagligad diin kamo nagpa-dialysis niya sa regional. Sino nagkwanto nag-repair sa inyo? Sila niya ang akong sekretary. Dito kagto ka sa sekretarya ko, kay ginhambalan ko ang sekretarya ko, nga siya ako nag-repair. Sila sa sekretarya ko, wala ko yakap ka-repair. Okay. Disinggaran ko na si Bonggaita na kung sino ang patihon ko. Ikaw o kung ang sekretarya ko. Pero maklarawan, kagto ka to sa sekretarya ko, kaya napin ng balay sa balay nyo. Wala mo sa kagto gabi. Okay. So, karon Kap, kung mag-allow man tong regional hospital, pwede nyo man lang siya madulong? Oo. Tawag sa barangay, kung kagto sa barangay. Oo. Namun sa kung din gusto yan madialysis. Admit siya. COVID positive siya, Kap mo, no? Subong COVID positive, kaga-allow naman lang kamo home quarantine kung wala man lang balatian. Oo, depende kung anong request nila. Ginatawag mo na namon sa EOC. EOC. So, kung nilalaw sa EOC, ng balay nila, okay. So, kung pareho ni Kap sa iya, kay COVID positive siya, ano ang aksyon na dapat, Kap? Ano, kay COVID positive siya nga dialysis patient? Kung i-recommendar siya nga kagtuon sa dalon sa facility, kagtuon dalon nga to saya. Pero as of this time, wala pa recommendation, Kap, how? Kung magwa ang ila ngalan, nakagwa ng ngalan nila sa EOC, okay na
ginapasa na di sa amon kung sinong positive. Ti wala pa dira sa inyo, Kap? Wala pa ko subong ka pausisa. Okay. Kay ang point, Kap, sang Webes, patugin kadtuan naman sila sang Sabado, pero pagkadto na sa Sabado sa ila, wala pa na nagwa ang si pare advance lang ng information, nga hambalon nang sila nga positive. Ambot kung hindi nila nakuha. Diba sige nang bala naman sila sang DILG nga kung positive sila. Oo. Baling kay tikagtula sila sang matawag ng DRRM sa amon nga kwaon. Oo. Pero kung wala pa katawag ang DRMO. Wala pa. Kung anong din sila gusto ma-dialysis, matawag sa samon. Kay dulong namon sila. Okay. Kung ang ila to nga recommendation, ma-grants. Oo. Okay. Ang sa part ni Abi Kap, may sense of urgency ni siya kay tungod Abi gidman nga siya kape kay dialysis patient siya. Ang baroon, sa dulong. Oo. Po pa na madulong siya. Okay. Sige ka, Bombodan. So amo na, nag-coordinate kita sa EOC. Si Dr. Rosalie Diocampo, siya ni in charge Bombodan sa contact tracing sa mga COVID positive. Hambal niya, Bomboan, sa barangay gidna. Si barangay may doktor. Ang doktor sa barangay amo nang mahatag sa referral sa regional hospital. So Bombodan, buthang balon gintawgan ni EOC si barangay. So now, subong lang gid nga udto Bombodan, naga-coordinate ko kay Dr. Rosalie from time to time. Maman niya Bomboan, ato na to sa regional hospital. Ambag ko ti maayo, Dok, ato na to sa maato sa regional hospital. Here comes the problem, Bombodan. Naghambal sa ila ang regional hospital nga sino nag-refer sa emergency, ha? Okay. Sino nag-refer? So nagtawag naman sa akon si Dr. Rosalie Diocampo. Haman niya Bomboan, nagapamangkot sila sino nag-refer. Hamba ko dokti sino ang ga-refer, di bala ang barangay. Haman niya ang barangay. Pero gintawgan ko naman si kaya hindi pagpasudlon sa emergency. Nagtawag naman kita sa regional hospital. Nagtawag ko sa regional hospital, Bombodan. Nag-communicate ko through messenger sa ilang PIO. Hamba ko, sir, ara na dirang patient. Hamba ko, pero hindi pagpasudlon naman ko. Siya nga ako Bomboan, hindi pagpasudlon. Nga, hamba ko, kay anong gin-indicate nila sa referral? Kaya ang ginabaton namon is moderate to severe cases. So nagtawag naman ko kay Dr. Diocampo, Doc, kaya mo na tong sa referral mo, basi hindi to moderate kay severe. Yung Bomboan, magambal kaya severe, naghahapo-hapo na siya. Hamba ko, pero dialysis patient siya. Hamba ni Dr. Diocampo, that's why gari Bomboan, kung dialysis patient, may urgency, gid na Bombodan, kay kaduka na siya, why ma-dialysis. Sobra pa na So now, Bomboan? Oo. Sobra pa na sa severe, kay mapatay ka mo yan kung hindi ka ma-dialysis. That's why nag-insist kita, hambal ko sa regional hospital, hambal ko sir, tiin nyo na ina-assessment dira. Kay tungod nakita nyo ang tao, duha na miss niya nga dialysis. Kabalo naman kita tanan, nagkabalo man kita, sang konsekwensya kung kaduha niya na miss ang dialysis. Hambal ko, tiin nyo na hambal sa aton sa hambal niya, iyan na assessment dapat ni doktor sang EOC o sang barangay. Anyway, nagambal na lang kita nga, okay, kamo na lang daya bahala, total ara naman sa ganhaan nyo dira, Bombodan. Ay na, anong sistema daw na duman ko man to ang dialysis patient to sa mansilingan sa nagligad to nga. Duman ka dialysis nga, way sa katigayon? Napatay to kay isang dugay lang kay nadesidihan to kung dialysis kay nag-positive. Napatay to Bomboan. Siling ko ang makamamatay kaya hindi ang COVID. Makamamatay. Mapatay ka sa COVID, hindi tungod nga sa virus ka COVID, tungod hindi ka matindi sa ospital. Yes. So, Bombodan, bago lang nag-text man si Dr. Diocampo sa akon nga, okay na Bomboan. So, pero pag nag-report ako, so gin-verify ko. Gina-presume ko Bombodan nga magambal nga nag-okay na kaya nag-insist kita sa regional hospital nga, sir, why na sila resources? Kaduhan na na-miss ang dialysis. Di ba la Bombodan? So, nagkabal si Dr. Diocampo sa akon bago lang nga, Bomboan, okay na. Meaning si Dr. Diocampo ng City Health, gina-assume ko Bombodan, gina-presume ko nga okay na nga nakasulod. Pero i-verify nato after this. Yes. Bomboan. Lantawa na iliwat sa imo nga cellphone ang pag-text niya okay na kay basi may question mark la sa punta? Hindi, nagambal gid siya nga okay na Bomboan . Okay,
ang pagsiling nga okay na, duwa na iya ka klase mo. Pamatian mo sa tuno. Ako, ginapamangko. Masiling ka nga, okay na. Bumbuan, Hindi. okay na. Bumbuan, okay na. Period. Ti Oo. sa din sa Hambal duwa, niya. ang Hambal bumbuan, niya. okay na. Ukon ang bumbuan, okay na. Oo. Hambal niya bombodan, bomboan, okay na Period. Okay Oo. na. Kung why nagpangayo bulig di, kag why ma-facilitate na, laban-laban hindi naman na ma-dialysis, ano matabo sa pasyente. Amo nang masubo dira, no? Pagka ginawa pa yan ng pasyente, kag hindi na sa ayan magpahuway isang tayo yon. Yes. Kay ining nagsaka ni Saton Bombodante, amo na pigado no, ang wife gani nagatrabaho, nagapangamo bombodan no. So amo na bala, amo nang ilang sitwasyon. So we'll see no, hopefully ining ginambal sa aton ni Dr. Dio Campo, natigayon gid man siya nakasulod sa regional hospital. Kay syempre bombodan kung dito sa regional hospital, kung may balayran man minus kumparar mo yang kung sa private hospital ka. Oo. Sige. Kaya sa private hospital ka kung mag-positibo ka, mo itong hambal niya to, 14,000 din itong balayran? Oo, sakit na iya bombodan, no? Kung hindi positibo bombuan, sobra lang 500 ang balayran. Yes, amo na. Grabe, no? Grabe Ginalain. ang paglumpat, no? Sang presyo, no? Balayran. Ay, grabe. Tungkol So, sa amo na. PPE? Oo, Tungkol tungkol sa na COVID mga positive. disinfectant, may kung ano-ano ang mga alcohol nga ginabanyo Yes. sa kamot. Gina-isolate Amo na nagka-14 mil na oo. yun. Gina-isolate ka bombodan, may mga PPEs, amo na siya. No, amo na nga taas. Kabudlay sa mga buhi, subong, no? Daw makasiling ka na Kabudlay. lang siya, balatian, hindi ka na magtapik sakon kay laban-laban, Yes. tigok kita sini. Hindi tungod sa virus ang COVID, kundi isang dalit nga ginatugas ang COVID. Oo. So amo na bombodano. That is why nga maintindihan to gito si Ma'am Elinita kun nga helpless na siya, nagsaka siya sa aton sa bombo na ngayong bulig. Aha. Kay why man siya katuan bombodan number niya, no? Na gusto niya gidya na sa sitwasyon man sa iya nga bana, no? Ate, sige. So Bumbuan, so yes. good job. Di nakapanyaga ka Oo. na na. Nakapang aros kaldo na. Okay, silingkuti. Basta kadaan mga good job na lagi na pa libre ko na din panyaga mo. Ti pwede pa man pamahaw. Oo. Sila yung isang akon nga kilala. Para nga mangin maayo ang kabuhi naton na kinahanglan kadadlaw may meritorious deeds gid nga mahimo. Oo. Gani man. Sakto na bombodan, no? Pagkabulig Oo. kasi mo isig ka pareho, hindi lang nga basta nagabalita kita diri. Kung nakabulig kita kag natigayon kundi daw kalipay isang dughan ang aton batyagan. Yes, gani man, no? Kay samtang nagahilibiyon ng tao nga helpless sa tubang mo, tido nagahilibiyon, man bombodan ng tagipusoon, no magtulok bala, nga sa amo niya na nga sitwasyon, nga manumdum ka, ginabutang mong imo tiil kung sa iya bala nga posisyon bombodan, no? So, Bombo Daniel, amo ni so far ang update report nato ni Badulong para sa pagpangalagad sa bombohan sa Udto, kini si Bombo Ansidol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Sindol Sorilia. Di daw ka ayo man lang makapatigayon kita o kung matigayon ang pag-facilitate naton sa pila ka mga nagapangayo diri sang bulig na nagapangayo bulig sa Bombo Radio. Once gani nga magsaka diri kag makita mo man na nga do nagahuyoy ang abaga. May baloan mo gid kun ano kabugat ang problema nga ginadala sa pila ka mga tawo nga nagasaka diri. Ang ilan na yung baluan nga last recourse, no? Amo ang Bombo Radio sa pila ka mga problema kung isa daw hindi masulbar. So kinahanglan na jutay nga pag-istoryahan ay komunikasyon, no? Communication is the key. Sa masyado ka hulas na manggali nga pag-facilitate sa pila ka mga bagay nga kung kisa makasiling kita nga daw kabudlay na gid masolusyonan. Oo. So, amo ni ang mga matutuod nga nagakatabo banwa sa sini nga padayon naton nga pangabuhi upod sa COVID-19. May ara nga nagakarimalaso, may ara nga kabuhi ang gindula, no? May mga kabuhi nga nagkaladula. May ara sa mga nagkalhalitan, may ara man nga naganar. No? May ara man nga nabudlayan.
may ara yang nanamian. Di ka mo na bala magbinag-binag, no? Sa sitwasyon subong boti, imagine nyo na di nato ni baluan nga kung ano gid kapait ang ining COVID-19 nga ini banwa. Imagine mo na ang imbes nga magpa-dialysis ka, sobra lang 500 ang bayaran mo. Pag nagpositive ka saka ang hilanat ka mo. Sobra pa sa galawas sa thermometer ang hilanat. From 500 plus galabot ang 14,000 bayaran. Di mano ka na karon kay mahal ka na ng PPE. I-isolate ka pa. May kung ano-ano padaya ang mga justification. Kay tungod nga pandemic, kay tungod nga may arasang coronavirus, tungod nga nagpositibo. O sige. Ang aton nga mga viewers sa Facebook Live nga nag-react diri, no nagakuan man do nagabukal man ang dugo nila sa pagpamati sa pila ka mga nagakahalanabo sa palibot, no, sa aton yang susidad, sa aton yang pungsod Pilipinas. Di daw hindi na kayo maka-react sa inyo dira, pero gina-acknowledge ko ini mga nagahatag sa ilang mga komento diri sa aton nga comment section sa Facebook Live. No, mabasahan ko ng inyo nga mga comment diri, pero hindi ko na maisa-isa, no, nga mabasa sa kanginan, kay basi maubusan kita sang oras. Pero salamat gid, no, sa aton nga mga Facebook viewers, ang paghatag ninyo sa mga reactions, paghatag ninyo sa mga comments, kag paghatag ninyo sa mga kunanda ang ara sa inyo nga paminsaron kag inyong balatyagon, dugang inang inputs, no, para dugang inputs, no, sa amon. Para nga mabaluan pa ginaton kung ano ang mga sentimento sa kada isa. Sige. Sila yung pagkalisang hapos ginapabudlay. Amo ganin ang problema kaya ang hapos ginapabudlay. Inabalang masiling ka na ginang 1 plus 1 equals 2. May damo kapag yan, may mga lit x equals to 1 times 0 plus negative blah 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 plus 1 equals 2. Dogin pa mo na nato, ti naglilibog ulo tayo nga. Imagine mo na nga, ang isa dugangan ta isa, sa shortcut nga equation, 1 plus 1 equals 2. Karon ya, 1 plus 1 equals 1 minus 1 plus 2 times 1 equals 2. Doon ka na mo pa agyan la? Nga pwede ba na nga 1 plus 1 equals 2? Sa subong yang sitwasyon, amo na ni kabudlay sang sitwasyon. Kagagi ang iba yang ang iba naton mga kultura, iba pagin mga opisyalis naton, daw wala iyasang balatyagon sa isang kapariho. Nga na balang hindi nila abi ginabutang sa ilaman ko galingon. Halimbawa, kung ako man abi, halimbawa, ang ginabatyag, ang problema, ginalukdo sa isa katawo, ibutang mo pala sila isa mo ko galingon, ano abi kung ako ang aras yang nga lugar? Ano yan kabudlay ini? Bisan sa mo na lang pagpaminsar, para nga maminsan man kita sa amo kangay sina, para nga at least matagaan man naton sa justisya, mga kultura naton ng mga kubos, nga nagapangayo sang bulig. Ay, banwa, 40 minutos sa kaligan sa tag ng alauna. Ang amo ni ang matutuod nga sitwasyon. Kung nabutang kayo sa kapalaran nga do gindingutan kasang ginasiling nga gindingutan sang kapalaran ti. Amo gining matabo si mo, makaluluoy ka lang kung way kasang madangpan. This time mga kabayanan, kuha naman natin ang dugang pang report. Upod sa kay Bumbo Franz Andrew Burgos, ini may kantanan sa pahayag ni Major General Benedict Arevalo. Ini may kantanan sa ginaduso banwa nga ilocalize na lang ang pistoks. Ti pabor ko ni si Major General Arevalo. May nagalaom pa kamuya nga may madangtan ang pistoks. Sa akong pagkintindi, gamay pa ko sa una, nga wala pa ko yan nakaubra sa Bumbo, estudyante pa lang ko to, high school pa lang, nagapamati ako sa Bumbo Radio, high school pa lang ko sa una, siguro mga pangidaron ko, mga
16. Nabatian ko na ng pistoks mo. Ining istoryanay sa pangkalinong. Pistoks. Pag istoryahanay sa gobyerno kag sang mga rebuilding NPA. Tiyan asubong na tubuan na kita sang uban nga nagpuluti na nitanan ang halos ang buhok naton. Amo nung yapon nga ginaistoryahan ng pistoks. Pati pa kita sini mga localized Why hindi ni magmadinalagon pero sige na lang. I-try lang naton ang localized. Hindi kani ang centralized ba localized ba? Kaya ang ining New People's Army, CPP, NPA, may-ari ni sila yung puno-puno nga mo naga-command sa ila. Nga mo ang dapat nga amo gyapon na pangibabaw sa desisyon. Di mamato-mato lang ang Negros command. Mamato-mato lang ang gani nga mga command na dire. Gatmaitan command, Cancermon command, may pa din nga command ang New People's Army. Mamato-mato sila pistok. Basi laban naman ini sa palapaw nga sugilanon ining ginaduso nga localized pistok sa ini. Yari ang report, Bombo, Franz Sando Burgos, please come in. Tapos tingin isaman ini sa ginasapol man, no? Especially sa national government na ni Bombodan sa kalinong man kag katawhayan man sa pila ni ka mga areas bi Bombodan nga masamin ni sa may mga hot zone areas. So na insurhensiya kon terorismo ang pag-istoryahan Bombodan, no? So nagapatigayon ini ang aton nga nasyonal nga panguluhan Bombodan paagi sa pagsapol sa pila ni ka mga leader sang makawala nga grupo o kon grupo sa mga terorista Bombodan, no? Nanood sa nasiling ni nga pistoks kay may ginahingyo Bombodan actually si Senatora Panfilo Lacson, no? O kon isa man Bombodan sa mga presidential aspirant man diri sa aton, no, nga i-localize ang pistoks, no? Ang buot silingon Bombodan, no? Involvement dapat, no, sang local government units kaya kung sa national nga aspeto Bombodan sa pistoks tindo medyo madugayan pa Bombodan, tindo kadamo pabala sang mga pasikot-sikot when comes nga magatigayon sa pistoks, no? To may pistok o kung may mga masiling kita labi Bombodan na ceasefire bisa both sides, no? Sa tropa sa gobyerno kag sa tropa bisang mga terorista Bombodan. So ang amo na gyapon tindo may mga tendency Bombodan nga maguba man gyapon ang inistoryahan, no? O kun ang ginsapol sang pila ni ka mga lideres o kun masiling nato may mga commander sa both sides Bombodan. So ginahingyo ini isang presidential aspirant no si Senator Panfilo Lacson nga i-localize si Bombodan. So diri nato ginkuhaan sang pahayag ang mga sundalo, no, especially sa bahid sang 3rd Infantry Division, no, sa pagpanguna ni Major General Benedict Arevalo Bombodan. So para sa iya Bombodan ti pabor gid sila kag mas maayo ni nga i-localize ang pistoks kaysa nga sang commander man siya Bombodan diri sa Negros Occidental kay kabalo kitang probinsya sang Negros Occidental o kanang isla sa Negros. Ang insurhensiya diri Bombodan do grabe gid, no? Do kainit gid kagadamo diri Bombodan aktibo nga mga masiling nato nga nagaupod sa ublag, no, kung mga membro sang New People's Army Bombodan. So nagasiling siya, no, kaya dugay naman din nila Bombodan nga ginahingyo nga i-localize din man to ang pistoks kay mas mahapos kag mas madali bala Bombodan para sa ila, no, kung makig-angot sila when come sa mga commanders kay kabalo kita nga sa bilog na Pilipinas kadamo gid Bombodan sa mga commander sang rebuilding nga grupo o kon sa mga terorista, no? So kay kun isa lang Bombodan ang mga nagrepresent when comes sa national nga aspect kung pistoks ang ginastoryahan, isa lang to Bombodan. So ang pagpalapnag bala sang mensahe o kun sang mga impormasyon Bombodan ti may sobra, may kulang, no? So ang kada isa dra Bombodan mas maayo gid nga direct, no? Isa pa daan ti involvement dapat sang local government unit, no, especially sa mga local chief executive maday nga patunga man no, kung magupod sa pagasinapol, especially sa mga commander sa mga sundalo kag commander man sang makawala nga grupo Bombodan. So amo na nga mas maayo gid, no, kaya ang timely nga mga operations matigayon gid Bombodan kay kun
kung sa nasyonal ni Bombodan do medyo may delays, no? Naistoryahan kahapon i-implement pagka dason pangadlaw. So amo na siyang isa sa mga problema kung kabudlayan man, no? Kung hindi ini pag-localize ana sila yung mga pistok sa Bombodan. Bombodan may payag diri sa ato, no, ang commander sa 3rd Infantry Division nga si Major General Benedict Arevalo. Actually, we have been pushing for that. Kahit nung nasa brigade commander ako, yun ang pinupush namin na pistock. That's what we did doon sa Escalante. Kaya marami tayong surrenderies doon sa Escalante. Remember nung 2019, nung nandun ako. At maganda kasi makipag-usap dito sa mga kesa doon sa national. So magiging localized ang pistock, mas madaling makausap ang mga commanders nila on the ground rather than talking doon sa sa national. Ang dami kasi nagiging demand. So we are actually doing that. Ginagawa natin yan. So kung that will be a policy later on, that's welcome for us. Maganda kasi dyan yung you talk direct to the yung mga tao mismo ng CPP-NPA dito sa ground kasi hindi natin alam yung agenda doon sa national So dito sa local, ang importante lang naman katahimikan sa local. So kung lahat ng local magiging tahimik, wala ang impact doon sa national situation. So kasi ang hirap it's always stalemate, deadlock pag nandun sa national kasi ginagawa lang nila yan to delay yung ating operations, magpapa-ceasefire sila and then habang nag-ceasefire at nagpapalakas sila. Yun ang nagiging nangyayari dyan at paulit-ulit na nga yan kaya ang gobyerno ayaw na rin ng peace talk dahil habang sinasabi ng peace talk sila tuloy-tuloy ng pag-atake nila tapos yung military nag-ceasefire. So yun ang mahirap kaya mas maganda talaga it will be done locally, kung makausap ng through the LGU, through kung sino man ang pwedeng makatulong at maanda natin yan. We talk to the local commanders o local leaders of the CPP-NPA para hindi na mahirap, diretso na kaagad yung usapan at mas madaling i-contain kasi kung pag-isip lang rather than yung buong yung national organization nilang kausap. Okay, but talagang yan sama yung local government unit kasi yung services that they can offer. Okay, Bumbo Andro, pabor si Major General Arevalo kasi nga sa Escalante sang una, damo to nag-surrender. Pero nag-surrender to, hindi man to bunga sang pistok. May pistok sa patigayon na nga nag-surrender sila. Ang Bumbo Andro? Yes, Bombodan. Ang iban to nga nag-surrender ito kay gusto na gid magbabalik sa sabak sa gobyerno kag sa panawagan yang mag-surrender. Nga tagan sila sa palangabuyan, may kung ano yung gina-offer sa gobyerno subong para mag-surrender sila. Pero I doubt kung ining mga pistoks, yung mga localized ni kung kwan ini siya, bali, pwede magamit naton para nga mag-surrender, abi kag makaangko na gid sa kalinungan. Kay kadamo na sa mga pistoks, sigin patigayon, mangin localized man, mangin pangkalahatan, nasyonal, pangkabilugan na ginabi nga ang gina-operan sang pistoks ang panagin mismo ang pinuno na gid nila si Juma Season tido hindi man ma-materialize hindi man matigayon kido kadamo pa man sa mga issue nga along the way samtang gina-preparar ang pistoks do damo nagatuluhaw nga mga kwan pa lang samtang ginaplansa pa lang damo na dahil mga violations mo. Imagine nyo sa nagligad, may dapat sa samtang ginapatigayon ang pistoks kaya inistoryanay sa table, dapat anay wala sang may mga magkalanabo da nga mga inkwentuhanay sa kabukiran. Tiya mo mangyapon, samtang nga ginapreparar ang pistoks, malas pa lang may mga soldado na yasang gobyerno ng Kalamatay, ginapang-ambusa na, Bumbo Andro. Tiya mo na Bombodan, no? So dapat kina siyang isa sa mga tunan gid bala no kay so as of now Bombodan ito gina-propose pa man lang na ito hindi pa man na siya Bombodan gid nga ano gid no nga patuman gila yon no kay may mga pagtuon man nimo no
before ina nga ipatuman pala Bombodan kay sa kada isa man kung tanaw nato ni Bombodan sa bahin man sa mga rebuilding nga grupo may mga pananawan man sila mo no. So amo na gurong rason Bombodan nga di para sa ilay nga magabalik sila sa sabang sa gobyerno kay isa pa dati may mga programa na nga dakogid Bombodan ang ilang benepisyo bala kon magbalik sila mismo sa sabag sa gobyerno tika nga ni sang iklip no kagang NTFL CAC Bombodan. So araman sila no para magbulik sa komunidad nga mangin malikawan na ni bala Bombodan ang insurensiya kag mangin malinong ang mga lugar o ng mga local government units no nga masiling natumbing damo gid no ang presensya sa nasiling mga NPA sa Bombodan. Kay abi kay ang gobyerno reactionary lang man kita mo kung may mga maglanabo mo papagreakta. Kung way tabigin pasugtan nabi nga maka-recruit ang mga katapusan new people sa army ning CPP NPA sang mga di kalidad nga mga estudyante nga pang-recruit nila ilabi na sa UP. Ti taniwan nato nitigan sang tsansa nga makapang-recruit sila kundi why natatanis mo problema tigaling kay tagaan ta man tsansa bisan diri sa pila sang una sa pila ka mga universidad hindi lang sa UP hindi lang ya sa kundindinra bisan sa mga lokal bisan diri sang una sa Negros sang kasagsagan sang recruitment ang NPA may mga ginapa-eskwela pag sa college nga ang katuyuan lang hindi ya para mag-eskwela gid kundi mang-recruit sa estudyante tinugan naman ni balaan sang aton gobyerno taniging counter man nila dahil nga ginpadala man to sa mga eskwela man nga sa military man amo man ya mag-counter sa recruitment sang NPA ti daway man. Amo gid kanay Bombodan isa pagitaan dugang pagit nga kin-abolish man ang UP-DND Accord no. So do nagatag pagina Bombodan man sang dako nga tsansa when comes sa nasiling nga pang-recruit especially sa mga college student no especially sa mga pila ka mga universidad ni Bombodan nga sikat man diri sa aton sa pungsod. Pat Bombodan ang rana mismo no kung paano ini ipatuman sa gobyerno para matap na ini kag mahagan-hagan na Bombodan wala tayo kabalo kung ano gid man ang natuyo nila no kung may basi may mga interest man ni Bombodan ang both sides no wala tayo kabalo kung paano nila i-address no kung ano gid man ni ang madangtan kung ini Bombodan bi ang mapatuman o kung mangin isa ini ka successful man trabing nga mga pagsapol no kangay sa muling mga issues sa Bombodan. Okay. Yes, Bombodan para sa papangalagan sa Bombohan sa Utuan sa Bombo France Sandro Burgos. Para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo France Sandro Burgos. 6 minutos ang nabilin ka mga dati tas tag ng alas 2 ginakulabos sa Banwas ang oras diri sa tunang pagpangalagad sa palatuntunan na Bombohanay sa Udto danay makita buwas upod sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kurtina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health